Phung kaham jotono no haino hai lamsok pira ta kaisa kwtal vlog o tabuk hinkhe phungni 9ta tamwi tongo. 8:30 o se chwng bachalaio tini. Miya ani mama bai kwnwi. Pura thulaiya ekdom twi mamang twi mamang nainai. 2:30 tamkha, hwnkhe 2:30 tamkhai current thangwi ri rikha. 2:30 haio hwnkhe tamni current thangkha hwnwi current thangkhe no fire service khorokma miya pu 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 pumani. Hwnkhe ba yango ang kongwi tabuk sui tongo. Miya o tok ratharmani bwkha bwskango narwkmani bwsano rwgwi charwnai hinwi. Hwnkhe miya fire service tangwi pung uanakha ta hor rok nangkha hinwi. Kubui kubui no Dumoksora bazar khamjak miya o. Sida haino thangmani fire service rok torwi torwi thangkha. Hwnkhe wngkha pura bazar khamwi ses wng thangkha, berma rok kham thangma bahai motom motom wng tongma khe khamwi. Hwnkhe mairum rok berma rok khambaikha ta je tongmani. Atwi hai tangma kalaikha sidu Dumoksora kisa kisa waisa khe tanlaio, waisa khe bazar khamo atwi hai mang se wngwi tongsi. Hwnkhe tak bachakhaino center thangpaikha miya o mairum se manmo tini khe tok twi bai soyabin rok horo ani bagwi tak thangwi. Tago phungni mai twi chabai laikha, chabai lai ready wngwi tongo. Hospital thanglainai hinwi bupha bo kuchukjak, bwsa bo kuchukjak ani bagwi. Bono tini homeo ni, homeo phunukliya direct hospital o allopathy ni bithi charwnai hinwi. Ready wnglaikha borok hai kok wnglaikha. Hwnkhe nok tala ri ang mongkha. Naijagwi kiphil laikha tabuk eko hospital ni ongkhorlaikha chwng. Sokpailaikha nogo bithi rok paiya kuinai. Obo khe chwraini bithi, obo khe buphani, hwnkhe obo khe Colgate, motor, dudh paitwi phaikha. Ani mama motor chanani thokjago hwnkhe motor kg kaisa tokha 75 teka, Colgate hwnkhe 190 teka, obo khe 40 teka, 540 teka ekdom obo wngkha sor kwbang jat. Amul dudh golden colour ni. Tabuk khe saring chari tamwi tongo, ma song bank o thangwi phaikha hwnkhe singra twi phaio. O singra chai tongo, dipor ni mai chaya kho, mai khwi tongmani hwnkhe singra chakhai tei mai cha nangliya chakha. Oro khe bo bai ang, ang chaina gana pore khe bono rwnai, bokhorok nainai TV nai tong. Nokho talo current thenani bagwi tam tam bwtwi hai system rok. Tabuk khe 6:30 tamwi tongo, tuition paikha. Tinta tin tuition chuti ri rohorkha. Hwnkhe bo khe tongmo dokan mama khe yango ma song digi o. Mamwi rok songlai paikha borok khai lakti song. Tin thana borok mai si chalainai tonglaikha na, ang khai dokan kisa thang phaikha na. Cha nangwi phaikha na, bokhorok sama hai wng tongkha. Sadi, tam sanai. Camera nai tongo. Tam nai hinwi swngdi. Tam nai. Camera nai o. Nwng tak tam nai sadi. Ni mobile kwma kha. Nwng tak tam nai. Ang kun nai, ang camera si nai o. Bo se khogo. Ah, borok khogo na. Yang bo khai iko. Bini dada khai tiffin khai tongo, bo khai. Bini dada bai iko. No, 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 no. Bai nasing tongo, ang khe bai ayang bazar digi thangjak, bo bai bus thangani. Ayang bai song yang digi o thangwi cha nang kinang ma phaiyani kisa bokhorok saka cha mani balok. Bokhorok sai tongo, thik khe bokhorok tabuk. Mama no kwlangwi nai hui nai phatsa khe thanani bon twlang khe bejalo wngnai si. Hwnkhe ang tabuk cha nangwi kirana. Tenge, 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 tenge. Tenge, tenge, Abo tamsa. Tenge, tenge, tenge. Singra, singra, rara. Singra, rara, rara. Kha, kha. Songbo sok paikha, tabuk thangwi bo tongkha, bachwi bo tongo. Dokano chara paithaka jani bo. Paikha hwnkhe ma kiphila sinai baino sida yakung rom phano cha muthungya tai waisa. Bai tei waisa muthungni please dui cup rok phano nwng rok hwn sanaio. Dol dol tongpha muthungya hwnwi tongjaba o ma. Dogan malik rang mana muchungjak ya hinwi ma hanta. Dogano sokphaimani cha le paiya kho, cha tong kho, haiphano thandai thangkha bo, am bagwi bai tei waisa muthungwi mane khe cha kutung khai tongo ta. Cha pai thangkhe bo tei muthungya, kintu thanda wngkhe simi muthungwi muthungwi tongo tabuk khai. Borok khai bachai bai kani kok salai tongo. Phaidi ba. Cha thanda kho. Ani mama no nogo kwlang thango hinwi nai kabui rok tongno hinwi dati phaimale bini toto bai gan tamlai mar khe mwsalai tonglai. Miya Domasara bazar khamani no salai tonglaio. Borok Domasara ni bwla borok kam kha sita sam sam dogan kham kha khamya. Tiprasa rok dogan mang kham. Berma dogan rok khamwi nai hai bahai motom sai tongbai khe. Berma akaran phalmani dogan khamwi. Sokjak ba berma bahai khe akaran bahai motom sai tongbai khe anta. Thampui mar khe phaikhe na na berma khamwi. Mojeng hinwi. Morom sukana. Bwswk motom motom. Khamse ma mairum khamse perba kheta. Na gwnang suka bole loss. Dadu kwlaio tao thang Kailabari wngnai. Bongni godown se duita tongo. Hwnkhe. O line o. Bo ang bo insurance khaijak yang tokhajani bo. Bongle khaijak wngnai. Godown tongo. Insurance khaijak hwnkhe to loss kwrwi hai da. Insurance khaijak dukan bo manai. Insurance ara he. Manno. 50% pura mano. Tor dukano rang rok le toniya. Wholesale dukan singkha. Counter ta chok counter. Tai gas bo riwo. Petrol bo phalo. Gas thani phati khe apo. O je cylinder khali bo bai amo tai use khai mang ya. Tai use khai mang ya. Is, is. Ai mama he, he, he. Bini dadan bukung. Chwngbo station ni sogwi drop bobo tongo. Tei masa passenger tongo. Buphuru na bo agi khamani. Oh. Kobor tano phaimani. O swkang kha ba kobor tan kha po wansa masa no. Miya kha ba bazar khamwi rw sok wng lai na chwng bo hai rw na. Pura o jatra se taklai chini Dumasara. Tei chalai kha, gulai kha. Thanglai nai kha, eko bulai kha, toklai kha, jatra pot nang lai kha, nimontron rok lai kha. Tatar de. Lakti songo thanai khe eko borok mai se paikha ta borok thanai jokha par. Ang chumui phati ri rwo no bono. Moto din da. Phari, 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 phari. Phari, phari. Oh, oh, oh. Motom tangwi so, tangwi motom bo so. Motom so oro hotel. Tamo hukata. Bon motom so huhui maro. Huri, huri. Kone re motom sui jakha. Bo je jaga motom sujak, a jaga huhui pai tiro. Hukata. Bini dada hui rwkha. Dada hui rwdi, hui rwdi. Hui rwdi, dada hui rwdi. Wngkha, wngkha. Paikha. 8:40 tamwi tongo, o borok khai. Je mwtwi thangwi thumani ko. Thujak hindi mai se da. Bui mai se thangma kelak tisong. Disconnected. Mai chaya da? Chalo. Tabuk khe mai twi chai paikha, mai twi chaui nai manwi rok huna hinwi achukha ta ang. Hor wng tongkha, kirima isa kir kir tei bwkhao manwi twtwino. Ayang andar burasa rok da kai rwna hinwi camera o. Ang nukya phano camera rogo da kai rwna hinwi. Mairok chai paikha tabuk hinkhe thuna baki noita bis tamwi tongo, thuna khe thui mankha, emni tini dibor jora thujak hinkhe. Chikon di tini Kalbari thangmani bobo sokpaikha, waisano hatai kotor Kalbari po hatai kotor thangwi se bubagra tongmani jaga manikhe aro kasulaima buk hartal khai tongma jaga o thanglaikhe po aro thangwi phaikha po. Hinkhe bo khaito hi agi rokojak ta gunda songmani gunda khiklaijak se. Yang kunasa thepana simi tongsu. Bo khe sungwi tangdi tai TV nai tongo. Komya hai se omo. Hinkhe tini ni vlog aswk jora twi bahai nangjakha comment khai sanani ta pok baidi jotono no hor kaham.